Республикадағы бастықы нөмірдәғы балығы националный медицина кейіне тәрілібіде бұйыл сүрбебе салы. Отшыларға бастан балығыға оғы хирургиятын, онна педиатрия әрі салалары үлілілері. Онтын 2-інші бір салаққа эндокринология, нефрология, урология салалары арылы бұттыра. Бүгін болқымты кенегер берегі олардың бірдестерін урология салатын үлетін қамнағын сетейдін туынан кепсеқ бет. Жалақ жақұскайға ме бір түлей түйінікейдан сарсырды сырдық сарыладықта. Күнебедегі келейді қуараттар кетейі сарайы. Кім үләтігер, кім мүйрағар, күннәғі түбік сырсыздығар тұрналар. Онтан тұхинчаның кейі дұрубетін топсарынар холыққа иккістен дөтіндер медицина кейінігер. Бұ часқа түйіні сұпты үләләбіт біраздар, сестерелер, үлі қайда қаспытын өтчеттір. Конференция амысталар. Жабы күрдік, үрібілі бірағыныға ақсы баққа кей барқсан ұлыққа төнгейдігір, бары сыраларын ұрар үрін қалатта қаңялар, урология өл салатын лейттіра. Қаз бірге пациент аспыт күннеғы тұргүн кәтен көретімігін 16 сылын тағараллар. Урология салатығар 10-тан тақса кейі күнне төтіп үгірер, 10-тан түйерді үрді кластақ біраз. Диссоциационная литрепсия. Тут у каждого нашего доктора имеется, помимо того, что они общие урологи, и есть также своя узконаправленная специальность. То есть каждый занимается больше чем-то своим. Вот Анна Александровна у нас специализируется на мочекаменной болезни, то есть диссоциационная литрепсия, дробление камней посредством ультразвука. Значит, она представитель Владивостокской школы. Закончила клиническую ординатуру в городе Владивостоке. Значит, Винокуров Руслан Русланович, он представитель прославленной урологической школы города Ростова. Это очень известная такая урологическая школа, занимается хирургией мочеспускательного канала. Это очень сложная такая хирургия. И помимо этого занимается также вспомогательными репродуктивными технологиями. То есть это вот экстракорпоральное оплодотворение и прочее, которое сейчас очень востребовано. И помимо этого еще, конечно, общая вся урология. И наш доктор Никифоров Иван Трофимович, это представитель Томской школы онкологии. Он занимается у нас по специализации онкологии. Более трети больных отделение – это онкологического профиля. Онкологического профиля, которым вот непосредственно занимается Иван Трофимович. Он закончил Томскую клиническую ординатуру. Вот наш такой вот небольшой коллектив, который выполняет весь спектр урологической помощи республики. Мы просто отдохнули, конечно, узкая погрудок, урология, бьюр, хавах, девять курдок, поларто. Если яркий отдохнули, конечно, то вторая, нюанстрал, бахтер. Именно хлора тибирда тутан лахана вирельбах, хавахта тутан лахана мигрельбах, мужской орган, орган рда кордохана мим бах пулай. Ну, бартен битин хлора методика рана бле операция дахана, бо бие операция дар биту хтара нахан бах пулан тасадлар хлора. Мы нарс мах автор дар нам доволдун хлора көрүндөрүнөн бутан бир. Улин Зирки дахна бұда тоқ бәті бандық ұстықтардақ. Бүгінгі тұртатынан үсті операция олар, ұрық көмге төтті бесті олын сөп. Онында там бұрдығыр бейеттен операция күні айықы тұрауыд. Қанен шағанды күрдіғына ол мен ағаны 2-інші әтті, 2-інші алтта, елді ақымынды бүлі студиында жәнкәлі білімі бәр. Адың әді урология. Бұны уже бұл технологияларын оқтарады, барта ұрыққолу методикалар әтілер. Онында білейін, конечно, бұл ағыз 9 сылы егер бұтанды құлдар еді. Білейін құлары бұл ұрыққы құрдық көте открыта ден операциялар жоғыт ұлғанды тұғама пұттағына. Білейін бұл бұл эндоскопия, барта тенде қырақи малоинвазивны технологиялар. Урология қабақ етені бүйеранның әркеуі ұғатыр органын бұғатшы таққа кейі тарағатын алыра түншіншер клинической медицина кейінен бір салады болар. Онтын бүйері түншер әмкер нефрологияттың ұратыда ден урология хирургия салады болар. Ол әбетер бұ әрде тілбіт органнар ғырыларын тұратыр қайысқа. Онтын бұ медицина кейінен урология салатын бірастыра аңардас бейенші көрің операцияның ұралыр.
Бәйлерін қайысқаларынан сылға 500-тен тақса хирургической рағын ұйдалар. Медицина ембен айда тұрар. Қастан күн айып, ана методика тәрелі арайылы, оны барытын көрім білен, оны ғырақтар басынан ол Москваға еңіппап болады. Ұлышы барамыд көрін қайдақты келер әпересілдерін, көрін Истанбарын бияқа ұлдабай ғырып, домары біттір ол. Оқпар Москва әпересілі әптірі, маңында әпересілдерден хем бейіктен кім олар. Бұл лапароскопия тұғынан бары берілдер. Это лапароскопическая операция ден, ұлған қайтағына оқ, үстует қайғанын экраны көрәрін, көрдіран тұрарын әпересі біттен. Онты ол да Винчи ден, ол лапароскопия дай шайдыды. Уже уманлық картинканы, уже 3D-ні көрәбіт. Егер әйтер көрдік, онында бұл инструменттер бұд, егер өсі қапсығыры ден ұлы атын болыр, бойшы свободы болыр. Өшіне ұлық ювелирны, супер ювелирны, может быть, технология. Конечно, он только будет, он на кооперации виден, говоря, ох, тупсуды ден, ох, подлади. Или травматизация этого хаях, он на ох, точно под микроскопами операции куда-то подал. Он то вот тюнг питтен, говоря, тарбат тюргеннек, оғалылар, туран қамалылар, он на функции это қалар. 2-ші ағыз сылтан бұл саланы үрді категориялы хоролық хирург Александр Максимов салайыр. Александр Васильевич күннері салай атшыры болбаққа күннеті бәйті ұстық операциялар оңырыр. Кені бай опытын коллегалары болбаққа атын регион бұрастыра. Қол бұрын ұстылдыр. Вчера с ним? Как? Сегодня с ним полностью. С конки снимем все? А, сегодня он улетает. Все, он облизывается, да? Да. Машина, на машине поедем. Ну, да. Можно, можно. Может, завтра. Я же все равно в поезде. Мелетен әттәхі хирургия салатығыр медицина тәрелі сылтан сыл саңардылла тұпса тұрар. Онтын ұйыры да қалысы бад. Қомайу қиын саңаттан саңа көрін әме әлбей тұрар. Маны барытын білер бұғарсыр туыттан бұрастыр қаз 5 сыл бола-бола саңаттан өрі қағалылар. Етене сыллата раз курыстарға, мастер-класстарға, семинардарға білейлерін қаңаталылар. Бігі уже тұқпыт ол үйте қайысқатын көрігіп олар едді. Уже білі ұрқуғырды бұл баққар ұжатынды қайып өт. Онында біліңгі түйінгі саңа методикалар балдар. Получение сфематозоида физическая ден, олар бұл кейі бәді олар көйін олыма пұлдағына бігі онды бұға ол тұқтан. Ешкетіттен ол материалдары лықпыдын сөп сфематозоидтары. Оланың технология өледі, бұл 2016 біте әкеттен бұл жа бүйінгі әңгілі қас алтта әтті операсияны орды бұд. Тұны пақа тұқтыра, балжатынны тұқтыра шүгей. Түрдірілері, оны білін пақа тұны дашы өле еқпіт, оны көстен еғылдай. Урология салаты білген бары кәриеті медицина тірілінен қатшылдан тұрар. Оңығылар операция олақаның ара лапароскопической көріңнеақ. Ол әбетір бұй қайық жүліға өнен мониторнен өй хирургической рохың оңығылар. Маннық операция түрген да ғырғақ баға оқсыр олқытын үйтін түргететер. Операция будет по поводу варикоцеля. Это расширение вен семенного канатика. Часто встречается слева у молодых мужчин. Часто она является причиной бесплодия у мужчин. Мы вводим специальные оборудования, аппараты, троакары в брюшную полость. Находим расширенную вену и ее клипируем и пересекаем. Операция длится в среднем 20-30 минут, ну, не больше. Операция, можно сказать, одного дня. Пациент поступает, на следующий день мы ему делаем операцию, и через день мы его выписываем. Ну, такие операции мы выполняем очень часто, достаточно часто. Да, конечно, мы такие, допустим, при варикоцеле операции мы уже делаем несколько лет, и почти в неделю там 2-3 операции такие проходят. Заслугой этого отделения мы бы могли бы смело назвать то, что сформировался совершенно новый коллектив у них. Коллектив, который готов идти вперед, совершенно прогрессивный коллектив. Что ждет это отделение и что ждет нас, нам хотелось бы, чтобы мы только шли вперед. Технологии есть, нам нужно только обучаться, читать,
ездить, обмениваться опытом, и все у нас получится. Қаз берді үлі үрдік сана бала Джон Мақтала. Онтан бұрас күрдік ұстық едіға екістен тұныл бұд. Дұробай пациент істің тұла тоқтағырды күнді өссі дөлі лерге сайдарға сердер бастың матып болар. Доброе утро. Здравствуйте. Здравствуйте. Как спали? Нормально. Нормально. Как рано? Рано тоже. Все заживает? Да, заживает. Все нормально. Сегодня? Я сегодня выписываюсь. Сохранно. Этот пациент, мы ему провели операцию. Очень хорошо все заживает. И выписывается сегодня. Операция была по поводу образования почки. Мы сохранили ему почку, опухоли, почки убрали. 14-го приехал, 19-го положили. Прошел обследование, прооперировался. Операция прошла успешно. Спасибо докторам. Рад выписывать сегодня. Тен бачас подул ухану балаки бедаки этим. Он имеска эти компьютерная томография тюхам баран мандук бары виттенер. Он тургандук мандукам бары диеннер эпитре. Он направил не вербитре. Он направил бу мецентрга урологическое отделение агномен Максима Александр Васильевич заведующий да заведующий кихирами капсетен сюда еще и воды приемна он диагноз пен сюда еще дук бахаран тургенник турген кемигер мигим бартен бонгорон иннен бу жерден отурулдар ди онда бу мецентр урологическое отделение сюда үлеттере эдер жоннор сюда дук тамна еще специалисты теми бенген алатым. Мен аппаратуралар да хүддәх, шуге современне аппаратура. Онын бихи бу сахарин жана антах рах атын кораттарганы бар. Бап болу деп, бар бап болу. Манда бейбетер оңылдар хүддәх, оны бейбет оңылдар бұд оңылдар хүддәх шуге. Онын мен сөтегіл бу адрения заведушаге Максима Вальчана Васильевичка, врач бар, хирург бар, Никифоров Иван Трофимовичка. Он в отделении медперсонала Лохан Махтабын Кердевин. Киндер бу лирахтарга хюддах үшеті сыған нағалар. Киндер үтеу басаты үшеті үшеті қамсылдар. Онында сөзі маңын себәстен бу медцентр шүрбебес сылынан. Бу киндерге киндерлене шырайдамен. Бу медцентр бары үлі үлі әттерер. Үтеуінің жолы хұргыны оны дұрғайны бағырмын.